Des textes écrits par Louis Courdan, interprétés par Théophile Jonglet, Léna Vercouter, Jean-Baptiste Giaco et Louis Courdan, sur des musiques de Wady. Bon, tu nous en parles ? Dans notre rencontre, a résonné l'évidence. Là où ma timidité m'empêchait de faire le premier pas, elle est venue vers moi pour arranger ça. Il a suffi de si peu de choses pour démarrer la danse. Élégance dans sa démarche, le superflu s'accroche parfois à sa carapace. Quand le masque se fracasse. Bah ça y est. J'ai son regard qui me remonte à la surface. Elle a déjà refusé de porter la phallu, combattante permanente contre les porteurs de phallus. Je passerai donc mon tour pour sortir mon épée. Sur les flots de la tendresse, le bonheur m'est suffisamment épais. Vie de vagabond, j'ai bourlingué dans ses environs pour larguer l'ancre un jour dans sa maison. L'envie de m'y attarder me ronge. Mais Calypso ne doit pour l'instant rester qu'un songe. Illustre amie depuis, adversaire qui déploie mes ailes, j'ai l'impression d'être à ma place chez elle. Quand nos troubles jaunissent nos rires, c'est sous le lustre de son salon que nos mots s'échangent pour colorier nos soirs en nuit qui ne laissent plus passer aucun ange. Nos différences parfois m'effraient, car nos directions peuvent s'avérer opposées. Mais je désire tant la friction de nos pensées que dans mes mains, ce sont ses hanches que j'aimerais loger. Dois-je passer à l'aveu et la faire fuir de mes manières grossières, ou rester, de peur de lui nuire, loin de cette frontière? En attendant, mon âme, elle, aboie depuis sa fourrière. Tu veux te lancer ? Je sens que t'as envie de te lancer. Bien sûr que je veux me lancer. Elle est comme normale, logique, sans crainte, sans non-dit. Chacune de nos retrouvailles est un arbrisseau, une arborescence débordante vers des mondes nouveaux et vers nos futurs gribouillis. Un plateau d'opportunités qu'on loupe à chaque fois parce qu'on est simplement bien ensemble et ça nous suffit. Du coup, ça ne grandit pas, ça reste petit et intense avec plein de branches dans tous les sens. On ne grandit pas dans notre arbrisseau. À l'abri de nos devoirs, ceux de nos désirs, nous délivrons nos respirations. Réunis, son énergie est mon respirateur émotionnel, aspirateur de mes problèmes quand je me sais artificier de son sourire. La revoir est un banquet d'inspiration. Les lieux que nous traversons deviennent alors banques de nos souvenirs, laissant dans nos sillons les bancs que nous choisissons de bénir. Entre nous, c'est si simple qu'on pourrait en rire. De nous deux, je ne sais pas qui est le vassal de l'autre, car nous aimons tous deux être pouponnés. Je crois qu'on alterne pour une histoire d'équité. Je lui accorderai ma main volontiers, mais elle m'attribue l'épaule du chevalier. Elle est celle à côté de qui une simple vaisselle porte en moi un plaisir essentiel. Entre beaux mots et beau monde, notre quotidien varie comme bon nous semble, au gré des mélodies que l'on vit. Confortés sous nos élans de folie, contrebandiers de mots d'esprit, épris d'amour et esclaves de nos envies, je ne sais jamais où le jour d'après se finit. Je voudrais lui tendre mon bras pour absorber toutes ses peurs, mais elle se contente de le saisir, faisant de moi son simple chauffeur. Pour le plus grand bonheur de nos deux petits cœurs. Aucune alarme ne résonne, aucune urgence ne bourdonne, le temps n'y changera rien, nos corps ne peuvent être encore plus proches. Le destin ne subira donc pas nos reproches, c'est comme ça et c'est loin d'être moche. Sous le mal-être, elle est ma hutte. Cependant, s'étant livrée à un autre, je n'entrerai pas dans une lutte. Je ne chercherai même pas à combattre. La posséder serait une hérésie, son bonheur est là où sa passion lui dit « Agis ». Non, à ton tour, moi je parlerai en dernier. Je
ne sais pas quoi dire sur ces choses-là. Je ne veux pas créer à ses côtés, je veux concevoir avec elle. Histoire, musique, festin, destin, que sais-je. Et je sais qu'il est impossible pour nous de cohabiter car cela nous tuerait. Par contre, je ne saurais pas choisir entre se marier ou baiser. Envers elle, ce mot ne me semble pas grossier. Je veux mordre son cou et mâcher mes mots quand il faudra lui offrir le bon. Et que diront nos bouches si nous montons jusqu'au sommet ? C'est là-haut que j'aimerais l'emmener et pourtant j'en sais la difficulté. J'aimerais être elle, j'aimerais être lui, celui qui est à elle et qu'elle réjouit. J'aimerais être elle pour me blottir contre celui qu'elle aime et qui lui fait ressentir que c'est elle. J'aimerais être eux, mais je suis moi. Moi passant parfois à l'ombre de leur couple. Ce qui suffit à me rendre éperdument conquise. Et il y a sûrement un monde où jamais je n'aurais pu les rencontrer. Bien heureusement, ce n'est pas celui-ci. Je ne sais pas si je la refuse ou si je l'accepte. C'est un trésor de puissance et d'intelligence, d'une énergie sincère qui étourdit. Son écorce s'éclate à chaque instant où elle s'expose. Faisant un moteur et elle va turbiner, tordre les coups de ceux qui veulent l'intercepter et distribuer des coups à ceux qui la sifflent à la volée. Tu comprends qu'au bout de sa journée, elle soit si fatiguée. Si son corps me frôle, mon cœur ralentit. Et plus de débâcle. Il fonctionne sans aucun souci, sans aucun sursaut. Apaisé. Hypnotisant mon attention, ses mots flottent dans l'air. Non pas qu'elle parle particulièrement bien, mais parce qu'elle parle toute seule. S'exclamant comme au théâtre, qu'on soit là ou pas. J'ai su que l'on ne sait plus. Rêverie ou flatterie, moi je veux dériver dans ses draps et entrelacer nos doigts. Qu'est-ce que nos ventres diront lorsqu'on fera l'amour dans cette utopie ? Pourrais-je offrir ma furie à son corps et m'essouffler dans ses cris ? Ma frustration ne s'est pas posée sur elle. J'espère, mais dans la calmie. Car ce doux désir patiente sur le fil de mes fantasmes. Je ne peux cependant pas vous cacher que je ne pourrais retenir mon sourire si ce funambule rejoint ma réalité. Il n'y a plus que toi, on dirait. Loin des contes et des merveilleuses coccinelles, son cul à elle n'est pas celui des fées. Pourtant souvent, mes mains osent à peine le lâcher. Il faut croire qu'elle me fait de l'effet. Sa paire lui potelette le ventre. Le poids de sa lourde vie devient si légère lorsque l'on s'envoie en l'air. Sa paire l'hypopète, le tendre et foudre, puis devient si sévère lorsque le revoir opère. Dans ces grosseurs enveloppées de tissu, j'ai découvert la classe d'une peau choisie, faisant naître en moi l'envie de tirer dessus et d'embrasser ce qui est enfoui. Mon confort réside dans sa mise à nu, mais ses yeux demeurent toujours vêtus de ses cheveux courts, préservant sa dernière mue. Prenant mes baisers comme un cadeau, ses yeux percent la nuit, accaparés par ce qu'elle voit beau. Peut-être capturé par une étoile qui dans mon regard luit. C'est en assemblant nos corps transpirants, dont notre sueur salée fait jalouser la mer en personne, que nous avons, je crois, rendu l'amour inspirant. But with you, my love, I'm always fine. You keep asking me how I am doing. But with you, my love, I'm always fine. You keep asking me how I am doing. But with you, my love, I'm always fine. You keep asking me how I am doing. But with you, my love, I'm always
light. Alors, ça vous a plu? Et si vous partagiez cette histoire en vrai, autour de vous? Nous, on se retrouve dans 2 semaines avec une nouvelle histoire.